Eh, Toto, pici-pici ci nakon mau. Ah, mangkek, mangkek, mangkek. Mangkek kedang cang. Yang kena metakon ya bung orang. Aduh, Ida Déwa Agung sing kayun. Wah, kenang, pasti kal metakon. Wah, mangkek, mangkek. Pasti kal metakon ini dia, kalau orang. Nah, ada masih takon beli kendo. Udah apa, kan? Nah, kene kamu nak bajang. Ah, tak nak bajang, nak bajang. Bajang. Yang nak bajang jenik kali. Bajang itu. Nak karo TK. Kenapa? Eh, lo, ajak lu, Nyai. Adanya betawakin parekan lah. Ne parekan saya. Ada parekan lah, Wayan Dolar. Yan tamangan jani, yo panitia, yo tukang tegor tamu. Ah. Tukang sapo tamu. Sapo tamu. Nyai jani mak ngeromo ya. Yen ada tamu teka, reratu rauh, atur ngwedang di jemlinge. Yen panjak teka di ayah, itu abang kopi. Lah, ya. Cai ngatur. Nggih. Nih, udah Google lah. Nggih, terus. Semangat kok plus. Nggih, terus minggir, minggir. Tiang modal beli tukang ngubang gumi. Adi gitu, Di. Dolar terus meneh, men. Meneh, Mon. Meneh, Di. Beli terus sing meneh. Pukul megadang lagi nih.